sing this one. Diha sa labing duol kanimo. Sa labing duol kanimo. Kanta ta. Dapit nga kanunay, itinguhan ko. Inmabati ko kanunay, katahong sa presensya mo. Kanta ta. Ang pinagkakabawan, halamang kanimo makaplagan. Sa labing duol inmabati ko kanunay ang imong gugma. Sinati mo kanunay ang hukom mong mga takus, pilihan na at kakaupahin ay mga luha ko. Dala ko, Diyos, sa labing duol kanimo. Naagyo tayo first nga squan, either karaoke or meditation song. Magmuni-muni sa inyong past. Nahitabo ganina, gahapon, last week. No? Diha sa labing duol kanimo. Kapit nga kanunay, itinguhan ko. Inmabati ko kanunay, katahong sa presensya mo. Maka-feel mo ni God. Ang tinuod nga katawan, halamang kanimo makaplagan. Diha sa labing duol kanimo. Basa. Inmabati ko kanunay ang imong gugma. Di masinali mo kanunay ang pagbangga mo. Di mabati ko ang tinuod na pahulay. Dala ko, Diyos, sa labing duol kanimo. Ang tinuod na kabawan, Naka-feel na mong satisfaction? Lapan, no? Sa pagkaw, naka-feel na mong satisfaction? Lapan, no? More, no? More taste, no? inmabati ko kanunay ang imong gugma. Iinmasinati ko kanunay ang hukom mong mga gagus. Diin na akakuhain di mga luha ko. Dala ko, Diyos, sa labing duol kanimo. Basta di na gali ninyo ma-feel ang ubang tao nga love mo, you find God, okay? Ang pagbangga mo, di mabati ko ang pinuod na pahulay. Dala ko, Diyos, sa labing duol kanimo. Okay, let us pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.